Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Komandante Jerál, Komisáriu Asistente Afonso dos Santos, husu membru hotu atu mantein dixiplina no bandu halo violénsia hasoru komunidade iha munisípiu Baucau. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Asistente Afonso dos Santos, hato'o mensajen referida bainhira hala'o vizita dahuluk iha Komandu Munisípiu Baucau, Kinta ne'e. Ba imi hotu, mantein dixiplina no orden komandu nian. La iha hamosu buat oin iha munisípiu ida-ne'e. Rona orden husi komandante munisípiu. La iha intervensaun oin. Atu fó-hatene ba ita sira, haree ita-nia populasaun didi'ak. Primeira Komandante Afonso dos Santos esplika mandatu ne'ebé nia simu hamutuk ho Segundu Komandante PNTL, Komisária Asistente Natércia, foin fulan ida, nune'e hakarak membru hotu rona orientasaun husi komandante liuliu gaña konfiansa husi povu, liuhusi evita atuasaun ho maneira agresivu hodi hamosu violénsia hasoru komunidade. Ha'u la rona membru PNTL ida ain kaman, liman kaman ba povu. Ida-ne'e ha'u la tolera. Ha'u-nia lideransa mak ne'e importante atu serví povu ida-ne'e ho di'ak. Eis-komandante Unidade Espesiál ne'e relata simu informasaun husi Komandante Munisípiu Baucau relasiona ho kolaborasaun efetivu ne'ebé entre membru sira, nune'e sei planu atu reforsa tan seguransa iha munisípiu Baucau. Aleinde ne'e, iha mandatu kompromete atu hadi'a instituisaun PNTL, nune'e husu membru hotu rona orientasaun husi komandante munisípiu, no la tolera membru utiliza fíziku no buka kolabora ho komunidade. Entretantu, vizita dahuluk iha munisípiu Baucau hala'o sorumutu ho Bispu Dioseze Baucau, Dom Leandro Maria Alves, Prezidente Autoridade Munisipál Baucau, Veneranda Lemos, antes hala'o enkontru ho estrutura Komandu PNTL Munisípiu Baucau.